VM Show, m baalu fewu. Bari Fata, bii moo laajarata i ye dookuu la, niŋ i laata siinoo la wo. I ko itolu te siinoo la, i be itelu dookuu la keebali karoo la wo. Why I chose Namcho? Because I really have passion for this music. I feel this music. Really, I feel this energy. And you love his sounds. I feel this power. Yes, and that's changed my life. Harajee te kaaɲaŋ na, minjiyo te kaaɲaŋ na, niyo le te kele la wo. A bii moo te loŋ noo la, sondomoolu be diiboo la, m bambanta ɲoo faa la wo. Puru i ye fame is very easy. Tooɲaa. Hani ite VM, saama saama niŋ i keta artistoo ti, i si naa i ye big jaŋ. Bari i be kodoo make la noo ɲaadii, bari i be finti noo ɲaadii le? Wo le ɲininkaari foloo ti. Moo wo moo si finti noo jaŋ, a ye baanandiri denkiloo fintindi. Saama saama moolu be a fo la kaari, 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 kaari. Bari saayiŋ, after wo baanandiri denkiloo, i la next move mu miŋ ne ti, i la next level mu miŋ ne ti, because i la wo leveloo danta wo. N na VM ko, m maŋ naa keloo la de, oo, n na feeyaa, oo, feeyaa, oo, sinkoliŋ, koliŋ. Artistoo, i ɲanta dookuwo le ke la through your lyrics, through ite faŋo maaɲaa, through i la behavior. Because wolu minnu be outside, wolu ka ntolu kalamuta ɲaamiŋ. Hani minnu be Gambia jaŋ, i buka n kalamuta wo ɲaama. N daata wandi kuma to woyi, sako mooriyaa ko, n daata jalamba tuto, sako ɲoo tiɲaa ko, i ye moo tiɲaa, i maŋ moo tiɲaa, jandu i se tiɲaa ko, i ka moo doolu nafaa, i buka i nafaa feŋ nafa ke tiɲaa ko. Ala ye sabali, sabali manjawali ye kori ko, ɲulu ɲaata noo, i ye n so muŋ na kaati kante. I feel this music simple, it's spiritual, it's nice, it's from another level. Wow. But apart from Nyoncho, do you also have connection? Yes, I also dance like ST and Giselle and Sparky Boy, Husan Dada, Jaliba Kuyateh, the Bunkas. So you love them all? Yes, I love them all. Mande is my favorite because I feel this music. That is my vibers. That is cultural music with modern music. And he dance very well. He can put this everything in balance. I love it. That's one of the artists in Gambia what can dance and sing the same time. That is Nyancho, right? That is Nyancho. Doolu be kele la, doolu be jele la, kaati ko i ti taa ko, kuluŋ tilaa loota, saayiŋ fele ntolu ka tii ko, yaara fanduŋ, yaara fanduŋ. Ala maŋ feŋ fo moo ye. Doolu be kele la ko i ti taa la. Ala maŋ feŋ fo moo ye. VM ko i na denkili doolu bi jee, tubaabu dunkoolu ka a laa. N na Gambiyankoolu maŋ a noo. Bari because of muŋ, itolu ka tara internetoo le to waati wo waati, itolu buka ntolu je, i ka n follow internet le. So, by force i be n na denkiloo noo la, Gambiyanolu, ɲinnu ka n bayindi n na programoolu la. Fire VM. Europe. I saw him in Europe, in Amsterdam. Okay. Because I come back here now again for see him and welcome here. Not only Amsterdam, but also here in Gambia. VM International. VM. Waatoo doolu niŋ n ka tara jaŋ, n ka dookuwo ke, n ka jutu le n be miŋ ke kaŋ. Tooɲaa. Bari minnu be banta, i ka i tuloo loo ntolu la, wo le ye a tinna n ka a fo artistoo le ko, i be feŋ wo feŋ dookuu la, a make sure a ye ke music seneŋo ti. Niŋ i be feŋ wo feŋ dookuu la, a make sure a ye moolu karandi, a make sure a ye moolu kunindi. Because niŋ i ka feŋ fo miŋ ye a loŋ ko, minnu be banta, ite fee Gambia dammaa le ka i moyi. Gambia puru i ye fame is very easy. VM, Voice of Media. Nyancho, ni fika nulala. Nyancho, ni fika nulala. Nyancho. Nduŋ programoo artistoo minnu ka play jee ka siyaa le, ɲinnu dookuwo rek wo le i la life ti. So, m be a fo la Gambiyanolu minnu bee be outside, dookuulaalu loŋ, nduŋ jatoolu loŋ, nduŋ faasarilaalu loŋ. Ŋa a loŋ ne n ka miŋ fo i ye. Minnu ka wuli ka i la flightolu joo ka naa ka n tara, m be daamiŋ, n na hoteloolu to. You know, doolu ka hoteloo faŋo joo, i ye tara n fee jee puru ka n je doroŋ, m maŋ a fo i ye programoo, n na programme play, bari puru ka n je. So, m be a fo la wo le ye, m be i tentu la, m be i jayi la. N niŋ miŋ ka kooroo duwaa, Ala maŋ i jufa la ko duwoolu ye domo i la duwa duwoo, kooroo duwaa, Ala maŋ a cuputo i loo i la jabaluu woyi. N niŋ meŋ ta pati dulaa, ŋa tuluŋ ŋa feeyaa ŋa cepeeli yolendi woo. N niŋ meŋ ta pati dulaa, ŋa keloo bula ŋa tooleli kunindi woo. Ali keloo bula, ali keloo bula, ali keloo bula. Hani faloolu ye keloo. The music is very happy. They bring something in your life. Okay. And I think so that is that. It's about the also movement, eh? Movement, music, vibers, energy, energy. Energy is everything. Energy is energy. Nduŋ saŋ wo saŋ, next year, Nyancho ka naa le kotenke, m be a juura la fo potoo juwo to. VM Show, m baalu fewu daloo le la. VM Show, ali naa naŋ jaŋ niŋ bisaala walla kanoo faŋo le dunta n na, ɲiŋ ye n jusoo tumbu. VM Show, m baalu fee kanoo le la. Mun na VM, m be fewu daloo le la. Finally, m baadiŋolu, komiŋ ali ye a loŋ ɲaamiŋ doroŋ, ŋa a fo doroŋ, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Ɲiŋ ne mu Nyancho ti, miŋ ye a loŋ ko Gambia diŋo le mu, artistoo le mu, doolaa le mu, and of course, a ka kuu jamaa le fanaŋ ke wo kono. Ntolu bee ye a realize le, Nyancho taamata, a taata taamoo la, a taata taamoo miŋ na, wo le mu ka taa ka Gambiyanolu sewondi, alhamdulillahi, a taata wo kayiroo la, anduŋ a murunta naŋ kayira la. N naata ka kibaaroo soto, ɲancoo ye too miŋ ke, a too ɲiŋ a ye banku jamaa le muruŋ muruŋ, bari fanaŋ a ye soo miŋ fanaŋ soto, a siyaata 20 ti le. Bari i ko cokoree ka diyaa a maarii daa le. First of all, n be miŋ ke la doroŋ, ɲancoo n be a fo la welcome. Bii i ye muna soto i ye miŋ fo la moolu ye foloo foloo, janniŋ n be duŋ na eventoo ɲiŋ kono? Yoo, a pacaki Alla boyi la ɲancoo, sanfeteŋo dindiŋo meŋ kuloo kidoo kumakaŋo buka wo sila. Mandinkoolu ko niŋ i ye a moyi daa wo daa kiriŋ mu yiribaalu ti, bari ɲaasari mu ɲoŋ koliŋolu ti, kaatu niŋ Alfaa ko n binta m buuti ɲaasa tiɲoo ti, bari niŋ a ko n bere senkita m baaba ye fanaŋ si jenkayi wo luŋo la. Miŋ bi jee, wo le mu n be a fo la Gambiyanoolu ye doroŋ. Wulita n taata Gambiya la kaŋo jaŋayandi, ka n na Gambiyanoolu faasaa minnu be banta, ka i seewondi, ka tuluŋo ke i ye, ka n na bankoo la bandeeroo wulindi santo, niŋ ali ye korosiloo ke, niŋ n be play kaŋ daa wo daa, n na bandeeroolu ka tara n buloo kono. So, n be a fo la moolu ye ko doroŋ, Gambiya lom, banku dookuwo lom, ɲooɲaayaa lom, n duŋ n be a fo la n na Gambiyanoolu ye ko fanaŋ, minnu bee be tubaabuduu, i ye a baraka. Kabiriŋ n futata jee, i fintita ɲaamiŋ ka n support. Doolu be plane-olu taa la, i bi naa i be n bayindi la fo n be daamiŋ. Doolu maŋ naa programoo faŋo la. Programoo ye doolu daŋ ne, bari i ka flight taa le niŋ i la family ye naa, i ye naa n jiibee. N be a fo la wolu bee i niŋ baara. Tubaaboolu fanaŋ minnu be kaŋ foloo, n be i tentu la, n be i jayi la, because i ka flight le taa, i ka n na programoolu bayindi. N taata daa wo daa, i ye taa, i ye bula n noo kaŋ. So, n te i joo la noo daali, you know? Yeah. So, banku dookuwo lom, ali ye a loŋ ɲaamiŋ, a bo la ɲaamiŋ. I si a fo moolu ye banku jelu le taama ɲiŋ sila doo? Yeah, VM, a siyaa baata le, but a kuma le puru moolu ye a loŋ. VM, a siyaa baata le, you know. Bari ite be jelu le taama? Tumandoo baato maybe 11 or 12, you know, ŋa wolu le maa. Minnu ye a loŋ ko n na programoolu play beelu to. So, bari a keta n ɲe seewoo baa le ti. A keta n ɲe seewoo baa le ti, n keta first Gambia artist ti miŋ ye a loŋ ko a ye big European tour soto, like long duration like this. So, bari wo bee fanaŋ sunta Gambiyanoolu la le, minnu be outside. Because wolu la ɲancoo la dookuwo je, i ye ɲancoo la perform ɲaa je, a ye i ɲaa faa, fo labaŋo, i naata labaŋ ka ɲancoo kumandi ka a samba ka a murumurundi wo dulaalu bee to. N ko a maŋ baŋ, saatee doolu bi jee n maŋ futa wolu la, wolu fanaŋ be complain kaŋ. N na international manager fele looriŋ, Kamara, n be a fanaŋ tentu la, n be a jayi la. Ate le marata ɲiŋ kuwolu bee la. Feŋ wo feŋ be international. So, saayiŋ, ŋa muru naŋ, i la performance-olu kono, i ye banku jumaa le like baake, aniŋ fanaŋ, Gambiyanoolu ye i danku la muntoo le faŋo baake, i seewoota jee, and then i be a feel like, okay, next time n be a like la ka muru jee. Yeah, comme n na ɲiŋ European tour, saŋ wo saŋ n be a ke la, tumandoo baato, on the 25th loŋ be ke la i la awarding date. I be ɲancoo award la, fo ko pare ɲancoo fanaŋ be muru naŋ, a be moolu award la, saateelu award la, saateelu minnu ye a loŋ ko a playta jee, minnu ye first aniŋ second aniŋ third. So, tumandoo baato, jumaa loŋ foloo ti, nte faŋo maŋ a loŋ, because n niŋ n na manager ka debate le sometimes. Because Finland koolu ɲaamaata le. Italy koolu ɲaamaata le. Germany koolu, Stuttgart, wolu fanaŋ ɲaamaata le. Bari i ka Holland ne maakoyi. Allahu Akbar. Ɲancoo, a fo n ye, what was your greatest joy coming? I futata jee, i ɲaamaata, i kendeyaata, i ɲaamaata. You know, n lafita i ye wo dulaa fanaŋ fo moolu ye baŋ. Yeah, VM, waatoo doolu niŋ n ka tara jaŋ, n ka dookuwo ke, n ka jutu le n be miŋ ke kaŋ. Bari minnu be banta, i ka i tuloo loo ntolu la, wo le ye a tinna n ka a fo artistolu ye ko, i be feŋ wo feŋ dookuu la, a make sure a ye ke music seneŋo ti. Nduŋ i be feŋ wo feŋ dookuu la, a make sure a ye moolu karandi, a make sure a ye moolu kunindi. Siloo fo janfoo, hakiloo ko kolondinkoo, Mandinkoo teleŋ sansaŋ ko niŋ kina. Atolu miŋ ye a loŋ ko ali be n jiibee kaŋ ɲiŋ tembe na, n be a fo la ali ye doroŋ, ali ka taa ali ɲiŋ video share. Ɲancoo ye wo deserve le, moolu la fintoo puru ka taa benduŋ Ɲancoo, because a taata daameŋ to, a ye miŋ ke jee, moolu ye a je le, duniyaa ye a je le. Ɲancoo ye baaroo miŋ ke Europe kono. So, wo le ye a tinna fansolu bee kontaanita ko puru ŋa taa Ɲancoo ɲiŋ ŋa a kontaanindi, ŋa a benduŋ benduŋ ɲaa ɲimmaa duŋ ŋa a ke le ŋa a tu kootoo juwo to. Yeah. So, ɲiŋ tembe na Ɲancoo fenta a naata naŋ Gambi. Muŋ ne mutata a buloo kono? Saayiŋ tembe na free show le plan kaŋ aniŋ album launching. Yeah. Okay, free show wo be ke la ɲaadii le, album launching wo be ke la ɲaadii le? Free show wo be ke la on the 25th le ti. Yeah, after the free show, we are planning to do the album launching. Ite muŋ ne soto miŋ fo la Gambiyanoolu ye, minnu ye a loŋ ko i ye Ɲancoo sembentoyandi? N be a fo la i ye, i ye i niŋ baara, i ye a baraka, n be i tentu la, n be i jayi la. N kontaanita baake le ka n na artistoo muta ka a ke ɲontaŋo ti daal. Haa, ntolu fo kontaanoo. Ntolu be daameŋ to, n be n seewoo buŋ ne, niŋ n ko n be diyaamu la bii, n si taa kuma fo meŋ ye a loŋ ko a si tanoo fee naŋ. Bari Ala ye meŋ loŋ, wo kaaɲanta le. Haa, Ɲancoo mu artistoo le ti meŋ ye a loŋ ko ɲontaŋo leŋ daal. A ɲoŋo ti jaŋ, ntolu ŋa ate le je. Ɲancoo kundaa ŋa ate le je. So, N naata le n fo jaŋ niŋ a be ke la ɲaameŋ. Ala be n ke la ɲaameŋ, inshallah. Woto ali maalaŋ ye a bee sooneeyaa. Woto ali taa VM International TV on YouTube. Ali ye n subscribe, ali ye beloŋ maa. Aniŋ fanaŋ ali ye a kata, ali ye a share. Atolu meŋ ye a loŋ ko ali ka n jiibee TikTok, n be a fo la ali ye ko VM International TV, a be ali ye dulaalu bee to, ali taa ali ye n follow. I si a je, niŋ ŋa kibaaroo soto like this, you will be able to stream it live. On that note, n be a fo la ali ye doroŋ ali abaraka baake for your love, for your encouragement, for everything. God bless you. VM International, duniyaa bee, ali a lamoyi, ali ye a follow from Facebook to YouTube. Always like, comment, subscribe, and turn the notification bell only on YouTube. Don't forget to like our Facebook page, VM International.